Siamai sydd ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn saff. Heddiw dyn eisiau I arddangos sut I greu tiriogaeth newydd ar eich cyfrifiadur personol trwy defnyddio yr mynydd ar gyfer y wefan sydd yn galw Apache. Ar y sgrin ar y ochr chwith mae'r porio'r Chrome yn dangos y dudalen sydd yn ei lleolwyd yn yr cyfeiriad wefan localhost gwahanol 8000 // ac wedyn enw y ffeil. Ac os ydyn ni'n edrych ar y ochr de, ydyn ni'n gallu gweld y cod taddiad ar gyfer yr ffeil PHP. Fel hyn yn dudalen HTML gyffredinol yn defnyddio yr HTML version 5 achos mae'r gyntaf tag yn dechrau gyda'r bychnod ac wedyn y gair doctype. Ac wedyn mae'n galw ar y dehongliwr PHP I gyfieithu yr cod llinell yma, echo date, I orchmynion ar gyfer y cyfrifiadur, I dangos y dyddiad fan yma ar y porwyr, ac I rhedeg y dehongliwr PHP, mae'n angen I rhedeg rhyw fath o gwasanaeth ar gyfer yr gwasanaeth PHP, ac mae'n hyn yn digwydd yn y ffenestr ar y gwelod yma, ac mae'n rhedeg meddalwedd PHP gyda'r dewisiad namin prif lythren esg ac wedyn y cyfeiriad o'r tiriogaeth ar gyfer y wefan sef localhost gwahanol 8000. Mae'r tiriogaeth yn localhost sydd yr un peth fel yr cyfrifiadur personol ac mae'r rhif 8000 yn cynrychioli y porthladd 8000 yn y protocol HTTP ac wedyn yn y bach lythren T mae'r dewisiad namin bach lythren yn cynrychioli y leoliad o'r plegell ar gyfer y greddyn o'r tiriogaeth sef yn y plegell eich gwahanol /Cymraeg /HTML ac mae'r // wedi ei dybluid oherwydd yn y amgylchiad gorchmynion llinell yn DOS neu Windows cymell gorchymyn. Mae'r // yn gwenio fel nod dianc ac felly ar gyfer yr gorchwiliaeth PHP I dehongli yr cyfeiriad o'r plegell fel // Cymraeg, mae'n angen I dianc oddi wrth yr // gyda'r // arall. Mae'r hyn yn cynrychioli yr lythren T yn y gair Saesnig roots. Felly, trwy rhedeg y gorchymyn hwn, sef I cynnig y gwasanaeth ar gyfer wefan yn tiriogaeth localhost ar y porthladd 8000, rydyn ni'n gallu dangos dudalen PHP. Ond yr anfantais o defnyddio y fodd yma ydy mae'n angen I rhedeg yr gorchymyn hwn pob tro I dechrau y gwasanaeth gyda llaw. Os ydyn ni eisiau I wneud y gwasanaeth hon yn rhedeg yn barhaol ar y cyfrifiadur, sut I wneud hyn? Wel, yr ateb yw I defnyddio yr gwasanaeth Apache sydd wedi ei sefydlu ar y cyfrifiadur hwn. Mae angen I cyffurfio y gosodiadau yn yr ffeil gosodiad ar gyfer Apache ac yn y fideo hwn dwi'n mynd I arddangos sut I wneud hyn. Y cam gyntaf ydy I atal y gwasanaeth Apache fel hyn yn yr rheoli fwrdd ar gyfer Apache ac hefyd ar gyfer XAMPP. Ac wedyn mae'n angen I mynd i'r plegell ar gyfer Apache dan y plegell XAMPP fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen I mynd i'r plegell conf ar gyfer y cyfrifiadau.
Ac wedyn, mae'n angen I newid yr ffeil cyfrifiad hwn, httpd.conf. Ond yn gyntaf, mae'n mynd I achub ar gefn. Gyda'r dyddiad hefyd. Wedyn mae angen I creu tag newydd sydd yn galw directory. Ac mae'r hyn yn angen I cyferio at cyferiad o'r pregell ar gyfer y gwreddyn, ar gyfer y tiriogaeth, ar gyfer y wefan, sef eich gwahanol, blaenslais, ac wedyn Cymraeg. Ac wedyn mae'n angen I cau y tag. Ac yn y tag, mae'n angen I penodi diwesiadau, options, indexes, follow sim links, includes exec CGI, ac wedyn allow override all, ac wedyn require all granted. Ac mae'r penodiadau hyn yn caniatáu mynediadau i'r tiriogaeth gyda'r pregell gwreddyn yn eich gwahanol blaenslais Cymraeg. Ac wedyn yn y adran ar gyfer y gwesteiwyr chrithrol mae angen I creu tag gwestwr chrithrol newydd, virtual host, ac wedyn Sereneg, ac wedyn gwahanol 80. Mae'r 80 yn gyffredinol yr porthladd arferol ar gyfer tudalen HTML drwy'r protocol HTTP. Ac wedyn mae'n angen I penodi y pregell gwreddyn ar gyfer yr dogfennau, sef document root, ac wedyn eich gwahanol blaenslais Cymraeg. Ac wedyn mae angen I penodi yr enw ar gyfer tiriogaeth sydd yr un peth fel yr enw o'r gwenydd, sef uuu.cymraeg.com. Beth mae'r hyn yn arwyddocael ydy pan mae'r gwasanaeth Apache yn rhedeg ar fy nghyfrifiadur personol, pan dwi'n yn cyferio yr poriwr hyd at yr cyferiad wefan uuu.cymraeg.com. Fe fydd y poriwr yn darllen trwy'r gwasanaeth Apache oddi wrth y pregell ar fy gyfrifiadur personol eich gwahanol blaenslais Cymraeg. Ac wedyn mae'n angen I achub y ffeil. Ac wedyn mae'n angen I mynd i'r pregell Windows i'r meddalwedd notepad.exe ac I de-clicio ar yr eicon ac wedyn I dewis rhedeg fel weiniddwr. Ac wedyn mae'n angen I agor ar notepad hyd at yr pregell sydd Windows System 32 drivers ac wedyn etc. Ac wedyn mae'n angen I agor y ffeil hosts. Ac wedyn gyda'r cyferiad EP sef 127.dim.dim.1 sydd ydy'r cyferiad ar gyfer yr cyfrifiadur lleol, mae angen I ychwanegu enw o'r tiriogaeth newydd, sef uuu.cymraeg.com.
ac wedyn mae'n angen I achub y ffeil yma. Nawr, mae'n angen I ni I dechrau yr gwasanaeth Apache yn yr rheolifwrdd ar gyfer xampp fel hyn. Fel dach chi'n gweld, pan ydych chi'n ceisio I dechrau y gwasanaeth ar gyfer Apache, mae'r neges gwach yma yn arddangos, sydd yn dweud mae rhyw fath o gwach sydd wedi ei digwydd, ac wedyn I mewn yn ôl yn yr ffeil http.com, sef yr ffeil cyfrifiadur ar gyfer yr gwasanaeth Apache. Dwi'n wedi dod o hyd o'r gwach, sef yn yr tag cae ar gyfer y tag virtual host. Dwi'n wedi anghofio I mewnbynnu y gair host, felly dwi'n mynd I wneud hyn nawr, fel hyn, ac wedyn achub y ffeil. Ac wedyn, os dwi'n mynd yn ôl i'r rheolifwrdd ar gyfer xampp ac unwaith eto yn ceisio I dechrau yr gwasanaeth Apache, mae'r hyn nawr yn gweithio yn llwyddiannus. Ac wedyn, os dwi'n mynd yn ôl i'r porwyr, ac wedyn I newid yr enw o'r tiriogaeth wefan oddi wrth localhost I uuu.cymraeg.com, ac wedyn yr pegell o'r tudalen sef HTML, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni, mae'r tudalen PHP nawr yn gweithio gyda'r tiriogaeth newydd ar fy'r cyfrifiadur personol, a dyma'r un plegell ar un fel PHP yn ei arddangoswyd trwy'r File Explorer yn Windows. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl fawr.